Manipur Da Nrc Chatnahanduna illegal immigrants detection Amasung Deportation Touba LOIDRIFAOBA CENSUS Touba YAROI HAINA Assembly na WAREP LOURAGA Home Ministry da THABIYU HAINA SHANJOY AHANTHEM na LEINABA SINGGI PUKNING CHINGSINLAKLI Mahakna press thadoropa video footage mada makhata na hai Manipur asi waro shinfangdriba leibaki achaw-achawba wathok lantok issue kaya mayoknari balamdamni Ngamkhay wangmadagi mapumoyna Myanmar Bangladesh amadi Nepal dagi kanglon kaina changsilakpa illegal immigrant ki wathok asisu khwaidagi achawba state issue amani thengkhang kayarakta masing langamdraba changsilakhiba illegal immigrants sing kayana ngasidi lamdamasigi demography da achawba singnaba ma oirektuna thohaningdaba thodo wathok kaya thorakpada natana lamdamasigi yellow furup singi mathakta landaratuna hatpatu patam thiba terrorism gi akiwa fanglaba thodo kaya thorakli Hojik state asigi miyam na mitoki achoba wathok mayok naringai cheraka sida Bharat pumbagi oiba census chongna ba changsilakli ba thabaga sida Manipur su konsilakpa asi yamna laibak thibani karigumba hariba census asi tawkiba tarabadi illegal immigrant pumnamak Bharat ki legal oiba bona fide citizen ohen kiba yabagi khudong chaba fangkragani loinana Manipur lengana masak khangdriba nauna thorakpa khun village sing anirom amasung recognized oiba village sing oikragani haina mi paiba phongdorakli Sanjoy na makatana hai Manipur miyam census ki mayokta laibanate census haibasi India lengak tawdaba yadaba maruiba thabak amani adubu hojik Manipur da hawkiba chahi lisingani ka kunga humdogi May 3 dagi thulakhiba kanglo ki wathok asina maram oiduna mijai khun kaya maduda leiramba miyamgi yung kaya nauna changlakpa kuki singna mai thadokhibana hojiksu mijai listing yang khayenbana lanjina duna tongan ba mafumda Manipur lengakna hangdokpa relief camp singda changjafam loduna leiringai jeraka sida Kamdana census pangthokani haina mahangna makhata na wang hanglapi Ministry of Home Affairs na census conduct ki matangda thamliba general directives da karigumba reason amada natraga state amada internal instability conflict situation restricted public movement security concern large public displacement amadi public agitation asina chingba leiba matam hairiba reason natraga state aduda census delay to yai haina mayek sing na iduna leiribani Maram aduna mayamasina chahi ahum lom ningthina famludraba matung hayengdagi haugadoriba taranithoi shuba legislative assembly ki tare lakshuba mifamasina Manipur NRC tawduna mapumfana illegal immigrants sing khandoktuna magi lamda halhankinaba LOIDRIFAOBA Manipur census toba yaroi haina house na warip lobiyo amasung warip adu center da thaduna thabak to onthopiyu haina social worker SHANJOY AHANTHEM na mari LEINABA pumnamaki pukning CHINGSINLAKLI karigumba hojik oriba state asigi film asida census tohan kiba tarabadi ekoi gi tungi mirol sing migi komda maigi komda huntharamaga pangkhak oihoragani haiba wafam makhata na thamlakli conflict situation leiraba Manipur asida hojik 2023 ki May gi tang hum dagi thokiba laibak thiba haiba tare adugumba ekoi conflict situation adu loidri maduna maram warakanda ekoi gi restricted movement haibadi pre movement phangdriba highway sing the particular community sing sathok sasin changthok changchin yanadri asigumba mafam conflict situation laiba mafam large scale of internal displacement laiba mafam hoje khoi Manipur da tonga mafam sing dagi lanjena dana relief camp ta laiba adagi scatter chauna scatter tawduna tongan district wang adagi amada tongan bada lanjena dana leiriba mafam hoje Manipur da thoiba asigumba mafam sing sida hoje ki hariba general guidelines sina census tawroidabani habese mayek sing iraga leiri aduga akoigi honorable union minister nasu aikoigi lebak asidagi illegal immigrants sing sahi manga bawagi manungda mapung phana takthokani makhoi do lamdam asigi India gi territory dagi takthokigani haiba adugumba makhoi willingness amasu lei hojiki matakta panjagriba kenu mayam sing akoigi general directives mayam instruction mayam sing asimaksu akoi Manipur da hojik se yamna suitable oraga chanaraga lei ade amana amuka aikoigi census ki presidencies mayam mamang da thokiba thawdo athong mayam haragadi 1951 da Jammu and Kashmir da akoi matamdugi India Pakistan gi separation da conflict situation leibana maram orkanda aikoigi census ase 1951 census ase postpone togi ethoki aduga amuka su 1991 da harbi state Jammu and Kashmir da aikoigi militancy and the terrorism gi activity kan khalakpa
maduna maram morakanda unrest over situation na lerakuna maram moraga 1991 da Jammu and Kashmir da census ai toki aduga nefa masigina aikoi Arunachal Pradesh haina khangnariba matam du North East Frontier Agency na khangnaring hai kauring ai matam 1961 da hariba aikoi mafam madu da 1961 da properly amasung completely census asi tawgide aduga Manipur ga yam chuna bada yumthang ngariba Assam da 1979 dagina 1985 pokse Assam agitation haidana illegal immigrant ki mayok ta hauba miyang gi public mass movement ama leiki maduna maram morga 1981 da Assam da census ase tawgide Assam Accord tawdana madu sign tawnaru matung 1985 ta yanaru matung da kuna 1985 ka 1981 duna tabada 85 ta census ase tawgibagi adugumba ikogi presidents history lei dugoloina Nagaland da su ikogi 2001 da tongan tongan naga organization kaya mana Manipur da mapung phana NRC tawduna illegal immigrants sing masak khangdokpa makhoi du mafam jana thamba natragana magi mafam da hanjil hangidana halangidana mapung phana Manipur dagi illegal immigrant kangun kaina sangsilakpa ngamkhai wangmadagi lakhiba infiltrate tawkiba mitop sing ase mapung phana magi maramda halankidri bawba amasung makhoi bu masak khangdokpa loidri phawba Manipur miyamna census tawba haibase yade Manipur miyamna census ki mayok lei haiba maram asina census se Manipur da illegal immigrants sing se mapung phana khangdokpa amasung maramda halankhiba gi thabak loidri phawba mapung phana NRC implement properly tawdri phawba Manipur da census tawbiganu haidana hayeng dagi haudoriba aikoi budget mifam sidai sida honorable members sing na mamutta na khanabire haraga tungi leba asigi kunai asi yapina na bigi damakta WAREP lobidana Ministry of Home Affairs da Bharat lengak ta thabiraga census ase Assam da yethokiba dugum Jammu and Kashmir da yethokiba dugum illegal immigrant ki wathok se loidri phawba Manipur da census tawdana WAREP lobiu haidana appeal tawjari thank you